Gerddi Sophia yng nghanol Caerdydd oedd y lleoliad ar gyfer cystadleuaeth hoci Dynion. Cyfle I 8 tîm o Ewrop ennill pwyntiau hollbwysig I sicrhau lle yng Ngwpan y Byd 2023. Rownd yr 8 olau I ddechrau ac yna y rowndiau cynderfynol gyda phob tîm yn chwarae ddi sil I benderfynu ar ei syfleoedd. Y gêm gyntaf I Gymru oedd yn erbyn tîm cryf yr Eidal, sylwibeth gan Owain Gwynedd. Cornel fer I Gymru. Furlong, efo'r ergyd Furlong yn sgorio! A mor syml â hynny, mae'n 5 munud y weddill o'r hanner cyntaf. Mae Cymru ar y blaen o gol I ddim yn erbyn yr Eidal. Luke Hawker yn stopio'r bêl a Gareth Furlong hefo'r ergyd. Ac os drychwn ni eto, Manuel Mondo ar y lein methu I stopio fy'r ffon na Padovani yn y gol. Cymru ddech chi'n osod lawr yr asgell chwith. Ogl ti allan I Shipley. Dwi'n gweithio bel I fewn. 3-4 o grisau glas o gwmpas y Cymru. Ergyd rydd. Wnaeth eto teg at y chwith mae'r Cymru yn mynd. Dwi'n gweithio'r bel I fewn i'r dy. Sa rhywun mewn saflau I ergydio. Yr Eidalwyr yn amddiffyn yn gry. Ail ergyd rydd I Gymru tu allan i'r dy. Chwipio bel i'r dde tro hyn. Y bel gael seithi fewn i'r dy. Ergyd wrthol, scrambl fe'n Shipley fe'r ail gyflan ar bediad gwych gan Padovani. A'r Eidalwyr yn lwcus I beidio ildio'r ail gol. Drychwn ni eto, y gol geidwad a'r Eidalwyr yn heidio gwmpas y bel. Cymru'n parhau bwysor ochr dde yma sydd yn dangos sgrin dipyn o lwyddiant, Bradshaw ar hyd y dy. Edrych chi weithio'r bel I fewn. Am sefyllfa gwell, Shipley eto. So gyflawn mae'r hyn I Gymru. Eidalwyr eto yn heidio gwmpas y bel am ddiffinio ei bywydau. So gornol ferf yn hyn I Gymru. Yn troi, yn troelli. A Shipley methu cael yr ergyd teg at y gol. Parhau fod yn gol I ddim I Gymru. 5 munud I fynd. O'r chwarter ola. Hawker. Ergyd arall am ei gol, mae'n ddwy. Dyna oedd Gymru angen I sicrhau y fuddugoliaeth. A'r un dyn sy'n sgorio eto, Gareth Furlong. Tro hyn yn ergydio i'r gonol chwith. Lle'r gonol dde oedd y llwyddiant yn yr hanner gyntaf. A unwaith eto'n amddiffynwyr ar y lein. Methu arbed y bel. Os i'n cyfle rôl i'r Eidalwyr I gael gol gysur, nag oes. Dyna ni y chwiban ola ar sgôr tefynol. Cymru 2, yr Eidal dim. Bydd I goliaeth I Gymru o ddwy gol I ddim. Gareth Furlong yn sgorio ddwywaith i'r Cymru gan roi nhw drwyddo i'r rownd gynderfynol. Iwerddon oedd y gwrthwynebwyr nesaf. Cymru'n cadw'r meddiant efo'r ddau ôl. Dwi'n gweithio'r bel I fyny ganol cae. Bach o bwysau gwneud gyddelod fan hyn. Niferoedd yn gwmpas y bel yn dwy'n y bel. Cyfle wrth y mosod i cyrru tuag at y dy. Digon y Gymru'n ôl. Cyfle fan hyn I glasu. Allan I Robson. Robson I gallu codi hi ydy ac o fewn y funud agoriadol. Sioc I Gymru I Werddon ar y blaen o gol I ddim. Y bel yn cyrraedd glasu o fewn y dy. Ar bediad wych gan Reynolds Cottrell. Ond yn anffodus I Gymru, Robson yn lle iawn ar yr adeg iawn. Cymru ydych chi daro nôl. Yr ergyd tuag at y gol gweidwad. Car yn neu smonach I ddechrau. Car, mae'n gol I Gymru. Nad I wir trosedd ar y gol gweidwad. Siom I Gymru. Car yn trio cicio'r bel I ffwrdd. Ac yna, Nolti di melodio. Yn cael ei ffoni fewn ond y troseddu ar y gol gweidwad. A Cymru am eiliad I meddwl bod nhw wedi union i'r sgôr. Cymru'n ffwrdd meddiant o'r chwith i'r dde. Eto, ti'n ffeindio'r gwadle'r bwlch tuag at y dy. Nolti yn troi yn troelli. Yn gallu gweithio'r bel I fewn, so gyfle I ergydio fan hyn. Nag oes. Gwyddelod I amgylch unwaith eto. Cyrro I, cyrro dar. Yr ergyd! A rywsyn neu gilydd. A honna wedi ffeindio fôr I fewn. Gan Nolti yn arbennig o dda'n troelli a'r ergyd wrthol.
rhywsyd yn sleifio fewn i'r bostyn agosa, a mi fydd car yn y gol yn hynod o siomedig. Yn edrych chi adennill y blaenoriaeth yn yr ail chwarter. Osa lawr yr asgell lle, nhw'n gallu cael y bel i fewn i'r dy a gorfodi Cornel Fer. A'r bedair wych gan y gol geidwad i'n meddwl eto Reynolds Cotrw yn rhithro allan. Ac eto, lawr ochr dde yma, mae'r gwyddelod yn dod yn cael ei chwipio i fewn. Mae'n disgyn, ac o, mae hwnna mor agos. Cyfla eirain i Duncan. DK! Cornel Fer i'r gwyddelod, munud ar ôl y trydydd chwarter. Cyfle yn fan hyn, i adennill y flaenoriaeth. O Donny Hugh yw ergyd, a'r bedair wych unwaith eto gan golgeidwad Cymru. A rhywsyn y gilydd, mae hwnna wedi mynd heibio'r postyn. Drwchwn ni'r ail chwarae. Yr arbediad yn wych, ond eto y trosedd yn dod, ail gyfla. Ail ergyd, o, oh, mor agos ag eto, golgeidwad Cymru, Reynolds Cotrwl yn cadw'r tîm cartra yn y gêm. Tro hyn, lawr y canol. Y gwyddelod yn rheoli'r meddiant a'r tiriogaeth, methu darganfod y gol holl bwysig na. Cyfle arall wedi llithro heibio y cylola o'r gêm. Y sgôr terfynol felly i Iwerddon 1, Cymru 1. A'r gornest 1-1 i benderfynu'r enillydd. Conor MP i fynd gyntaf i Iwerddon. Troi i gefn am ohona yn Llydan. A ddim yn siŵr iawn os mae golgeidwad Cymru Reynolds Cotrwl nath arbed hwnna. Do wir, oddi ar ei goes chwith. Shipley. Wedi gallu gwneud Cymru ar ei flaen, a'n di am o'r hawdd o hyn i'r ergyd wrthol. Rhy gyflym a rhy galed i car yn y gol. Di Sean Murray, capdan Iwerddon yn gallu ymateb. Mynd un ffordd, mynd llall o cheeky rhwng coesau'r gol geidwad. 1-1. Sedrychwn ni eto yn ffigio un ffordd, ffigio'r llall. A rhoi ti trwy'r coesau. Jack Pritchard i Gymru. Ydy o'n gallu ymateb y cyfle ola o'r pump. Pritchard, o, mae'i fewn! Rywsyn ei gilydd, mae'n ei troelli. A di roi ti trwy goesau car y gol geidwad am eiliad. Mae'n bod car yn ei stopio hon ar y llawr. Y pwysau gyd ar Lee Cole, mae'n rhaid iddo sgorio i Iwerddon. Yn troi i Gavin. Yn ergydio, yn methu yr arbediad gan yr arwr Reynolds Cotrwl, di bod yn arbennig trwy gydol y gêm. Gorfoledd i Gymru, mae'n drwad i gwpan y byd a hefyd y rownd erfynol yma. Yng Ngerddi Sofia. Am ddiweddglo i Gymru, y fuddugoliaeth hon yn ddigon i sicrhau lle yng Ngwpan y Byd 2023. Llongyfrchiadau mawr iawn iddyn nhw. Un gêm arall i fynd, a hynny yn erbyn Ffrainc. Gall y dreigiau gipio'r bencampwriaeth ar ei tomen ei hunain. Cyfla cynnar i Ffrainc. Bo mae'r gat yn y stopio'r ber a ergyd gan Charlie. Yn y cymryd y ddau i flocio'r ergyd yna rhag yr y gol. Ffrancwyr yn parhau bwyso'n gynnar. Yng Nghyrholi'r ail chwarter yma, mae'n y gyfla, mae nhw'n y dy yn ergydio ac yn sgorio. Gaspard, bo mae'r gat yn rywsyd yn llithro'r bela dan goesa transfer yn y gol. Strychwn ni eto yn gweithio'r ffordd i fewn, yr ergyd wrthol. A transfer methu cael goesa mewn pryd. Ffrainc yn parhau bwyso 5 mil rôl yn yr hanner cyntaf, mae'n ohona, o! Oh! Mor agos yr hyd wyneb y gol. Munud yn unig ar ôl. I goie y trwm yma. Clemon, bron a chyrraedd y gol, mae Bale dal yn fyw. Ie, goie efo'r bloc ar arbediad gan Trantyr yn arbennig o dda. Syth lawr y canol. Ffrainc yn pwyso unwaith eto, mae wedi rheoli'r gêm a y rownd erfynol. Ar y blaen o gol i ddim yn pwyso unwaith eto lawr yr ochr chwith yn gweithio'r Bale i fewn i'r dy. Clemon, Clemon efo'r cyfla. Ond dwi'n meddwl, Clemon wedi troseddu Draper. Ac o bosib, bydd Clemont yn y cell cos fan 5 munud. Mor agos, Draper methu clir o'r bel, ond Clemont yn hyrddio hyn i fewn.
Shipley yn ymosod i Gymru lawr y dde. Prym mae'r cyfleuon wedi bod. Shipley ddwych i gael ei fewn i'r dy. Hawker, Hawker! Ac o'n un lla, mae Luke Hawker wedi union i'r sgôr i Gymru. Mae 2 munud hanner yn weddill o'r trydydd chwarter. Shipley yn curo. Bellinger. A neb yn marcio Hawker ar y postyn pella. Frank yn eich ymateb yn syth, Victor Lockwood. Edrych i weithio'r bel i fewn i'r dy, yn troi yr troelli. Fewn i'r dy mae o, dwi'n gallu cael y bas i ffwrdd. Tranter, Tranter, yn un y fawr, Tranter yn arbed. A'r Ffrancwyr yn troseddu. Rwy'n gweld Tranter yn llithio'r hyd y gol a rywsyn ei gilydd. Ond oedd ei ardroed un o Ffrancwyr. Coriol fer i Gymru. Iwan Wall efo'r ergydiad. Mason iddo wych i arbed. Shipley y cyntaf i'w ateb. A mae Cymru ar y blaen o 2-1 yn hwyr. Yn y 4th chwarter, Wall efo'r ergydiad. Mason yn wirthiol i stopio'r ergyd cyntaf. Ond Shipley fan hyn yn darllen y chwarae y cyntaf i'r bel ac yn ei batio i fewn. Eiliadau ar ôl Cymru. Yn wastio amser ar y blaen yn rownd derfynol. Nhw drwad i gwpan y byd. Edrwad am ben campwyr y gystadleuaeth. 3, 2, 1, amser ar ben. A Cymru wedi bod dan cryn dipyn o bwysau yn y gêm, ond y fuddigol yn y diwedd. Y sgôr terfynol, Ffrainc 1, Cymru 2. Lewis Prosser, captain Cymru, y gêm 141 ar trws yn ei ddwylo. Cymru, hen campwyr y gystadleuaeth a wedi cymhwyso i gwpan y byd a'r gorfoledd a'r cyffro'n amlwg.